Praise God. I greet you all in the matchless name of our Lord, Savior Jesus Christ, and I hope you all are doing well. Apni khan sab bhal barai thaki ase, etu vishwas ase. Ami khan aji learn kuribole ja laga lesson tu lesson 4.5, Let's Tell Stories, Miracles and Parable of Christ. From Clay to Vessel series, book 4, Sharing Your Faith. Etu book laga last lesson de ase. Aji ami khan etu learn kuribole ja tu lesson 4.5. Apni khan sab etu lessons khan sab go through kuri ase, etu moi hope kuri ase apni khan laga etu studies to time ulai kena etu message khan sab, lessons khan sab huni ase. Etu para apni khan sab hiki ase, that I believe. Or etia ami khan etu laga lesson laga objective. Objective of this lesson, to help you to learn how to study and teach the parables and miracles of Jesus. Na, etu lesson para aji ami khan hikibole ja tu kinaka Bible de kiman bar etu parables, miracles, Isor para kuri dia parables, miracles tu ami khan sab jaga dikhi pai na. Etu parables, miracles laga etu kile Isor etu parables para ami khan ke hikai ase ya ki ase etu hikibole laga etu ami khan etu lesson de puribo. Parables na ki memory verses, Matthew chapter 13 verse 34 to 35 and John chapter 14 verses 11. Etu lesson laga ki memory verses ase. So aji ami khan parables na, Isor para kile parables, through parables tai kotha kurishe, etu laga meaning ki thakishe na, etu ami khan aji puribole ja laga to parables of Jesus na. Jesus used many different stories to teach the principle of the kingdom of God to his disciple. Tai laga disciples khan ke tai etu parables para na, tai khan ke hikai dibole na, to teach them, Isor laga ki motive thakishe na ki, tai khan ke etu parables para hikai dibole tai laga ki intention thakishe, to teach the principle of the kingdom of God. Isor laga kingdom laga principles ke tai khan ke hikai dibole na, Isor para tai khan ke parables, through parables, through tai khan ke hikaishe. So each parable has a special purpose so that we can learn many spiritual truth from each story. So Isor para tai laga disciples ke na stories para tai khan ke hikai dia to, tai khan tate ekta spiritual truth na, in each story, sab story de ekta spiritual truth na ekta thakishe. To in this lesson, we will give an introduction to some of the parables of Jesus. So we may also use these stories or parable to share our faith with others na. Isor ki ki parables tai laga disciples khan ke hikaishe, to aji ami khan etu lesson de hikibo. Jesus did a number of miracles during his 3.5 years of public ministry na. Tai ministry kura time de 3.5 years tai laga to dunia de thaka time de, tai kam kura time de, tai laga disciples hoile bi, tai laga followers hoile bi, tai khan ke na hikai dia laga method to ki thakishe, through parables na and through miracles na. To tai through these miracles na, Isor para kuri dia kiman miracles ase, ami khan Isor laga kotha pura time de jane na, to show the power of God, Isor laga takat kiman dangor ase, etu tai khan ke hikai dibole, Isor tai khan ke etu dikhai dibole na, Isor para miracles para tai khan ke hikai thakishe. So let us learn some of the important miracles that Jesus performed. Now we can tell these stories to share our faith with others and strengthen believers. Na, Isor para kuri, Bible te ami khan pura nishina the miracles, parables, sab to ami khan aur alag manu khan ke ami khan laga faith share kura time te na, ami khan tai khan ke believers khan ke strengthen kura time te kuribole ami khan etu sab stories tai khan ke share kuribole paribo. So learning the parables, disciple came to him and asked, "Why do you speak to people in parables?" Na? When you explain something to a child, you have to explain it in a way that they can understand. In the same way, Jesus taught his followers important spiritual truth in a way that they could fully understand. Na? Ekta bacha ke hikaile bi na, tai bujibole na nishna. Jesus tai laga disciples khan ya tai ke, tai laga followers khan ke tai spiritual truth tai khan ke bujai dibole na, tai use kura ase through stories na. So these stories are called parables na. So they are seemingly simple and memorable stories with clear and deep message na. Isor para stories hikai dia time te bishi simple te aur ekdam yaad kuri kena thaka laga stories na, with deep message, with clear, eku confusion ya eku enaka na hoi kena na, ekdam clear hoi kena na, Isor para etu story parables para na tai laga, tai hikai thakishe, tai message di thakishe. So parables were centrally to the teaching of Jesus Christ. So through these stories, Isor para na tai khan ke hikai dibole mon thaka to na, tate ekta moral, ekta lesson thakishe, aur tate teaching na, Jesus laga teaching kinaka thakibo lage, kinaka life na Isor logote follow kuribo lage, kinaka discipline hobo lage, kinaka Isor logote na tai khan laga life to sapha thakibo lage. Through all these stories na tai etu hikai dibole etu parables, through parables tai hikai thakishe. So learning the miracles. Next page te ahibo. Learning the miracles. He performed many miracles so that we would believe in him. Na, see his power on the earth. Na, Isor para kiman miracles na, ami khan ke dikhai dia, ami khan dikhibole para ya, ami khan hunibole para ya, tai para kuri dia iman na kam to ami khan dikhi pa to Isor upor te aur believe kuribole, tai laga power na upor te trust kuribole, and to trust in his power and authority over natural force, demonic power, sickness, even death na. Tai laga power aur tai laga authority kiman dangor ase. Sab para, shaitan laga, biya atma laga power para bi na, bimari laga takat para bi na, even death tak ke bi na, tai laga power, authority na dikhai kena kiman dangor miracle kura ami khan laga Isor ase. So, ete ami khan following te list of parables ase, list of miracles ase, Isor para kuri dia na. So, parables, what is parable na? Parable is a story that illustrate a moral message na, or a religious truth na. Ekta moral message ke base kuri kena thaka laga story ke ami khan parables. So it helps us to understand God's kingdom in a simple way. Isor laga kingdom laga understanding pabole na ekdam simple or clear way te na use kura ase parables na. So it is a story that contain truth about God's kingdom. Tate truth ase na, truth ase. Tate God's kingdom laga understanding ase. Tate moral message ase na. It is called a parable na. Etu ke parable koi. So why did Jesus choose to use parables na? Ete kile Jesus parables ya stories para disciples khan hoile bi Isor ke follow kura manu khan ke etu para kile tai hikai thakishe, tai laga purpose ki thakishe na? Because the parable contain knowledge for every level of believer na. Tate ekta newborn, new believer bi thakishe, ekta na mature ekta follower bi thakishe, to sab ke bujai dibole na, bishi manu thaka jaga te na, sab ke simple way te, easy way te na, hikai dibole Isor parables te taikan ke hikai thakishe. So, yeah, he explained them fully, but to religious, Christ used this to reveal to each person what they were ready to hear. Na? To his disciple, he explained them fully, but to the religious leaders, he only gave them a glimpse of understanding about his kingdom because they were not yet ready to hear. Na? To tate religious leaders bi thakishe, tate Isor laga disciples bi thakishe. To Isor laga disciples khan ke bhal para bujai dibole na, Isor, he explained them fully. But religious leaders to ekdam na, tai ke ekdam criticize kuribole na, hodai thaka ekta mentality thakishe na, religious Pharisees or Sadducees na, ami khan Isor laga kotha te pura time te ami khan jane. To etu time te tai khan to ekdam na glimpse of understanding about his kingdom na. So, aur tai khan etu hunibole bi mon na thaka khan thakishe. So Jesus saw earth creation, he sat with God and heaven was his home. How could he describe these things to humans? Use things that we know and understand to describe things we could never comprehend. Even though his kingdom is great and never ending, he used simple everyday story to explain things in depth to us. Na, Isor tai laga kingdom ke, tai laga teaching ke, ami khan ke hikai dibole iman simple ways te na, through stories kuri kena ami khan bujibole na, ami khan ke Isor etu parables para tai laga disciples khan ke hikai thakishe. So here are few parables that Christ spoke. Ete olop parables or miracles laga ase. To etu parables apni khan etu chapter bi di kena ase, the wise and foolish builder, the parable of a sower, parable of a hidden treasure and the pearl, parable of an unmerciful servant, the parable of a lost sheep, the parable of talents, parable of Good Samaritan na. Etu sab parables ami khan etu Isor laga kotha pura time te apni khan sab etu go through kuri kena ase. Etu parables na ek ek one by one stories ami khan purile na, etu te kiman na Isor laga truth na, ekta truth thakishe, ekta moral thakishe tate na, aur ekta teaching na thakishe tate Isor para sab manu ke hikai dibole na thaka parables or stories thakishe. To apni khan sab etu verses to go through kuribi apni laga Bible te etu stories khan. Aur second point te ami khan aibo miracles. So miracle is an extraordinary event where God intervenes in human affairs na. Isor laga power na dikhai dia, ami khan kima dikhai dibole na Isor para na use kura ekta ase miracles na. So God can perform na, Isor para ajikali ami khan kiman miracles na ami khan dikhi kena ase, kiman jan ki ki bimari para na Isor para heal kuri dia na. So miracle is a sign that God used to point us to himself and his power na. Tai laga power ami khan logote demonstrate kura laga ekta ase miracles na. So why did Jesus perform miracles? Now, his miracles set him apart from all of the other teachers and priests. It was prophesied for hundreds of years that Savior would perform many healing and miracles. So Jesus, miracle ami khan ke, ami khan laga life te, ami khan pray kura time te, ami khan miracles pa, ami khan healing pa ha to because he loved us na. His primary concern is for our eternal salvation. Ki ami khan tai upar te vishwas kuri kena eternal salvation pabole na. Ya Isor ami khan ke morom kura ase. Isor ami khan ke care kura ase na. na, ami khan laga dukh te ami khan ke care kura ami khan laga Isor ase na. Etu karne Isor ami khan laga life te miracles kam kore na. Bishi bar manu khan moi dikhi kena ase na, tai khan bimar to ase, bimar hua time te pratna kore, or tai khan Isor laga healing touch pai kena, miracles pai kena, tai khan deliverance bi pai, healing bi pai na. So afterwards tai khan Isor ke pahori jai na, and they want to go into their own ways na. Tai khan Isor laga icha te thakibole napara dikhi jai. Hoile bi Isor apni laga life te, moi laga life te miracles or healing kura ki karne ase? To receive eternal salvation na. Olop time karne healing pai kena thakibole nai, hoile bi Isor laga power, Isor laga na etu authority, Isor logote ami khan believe kuri kena thaki kena etu eternal salvation pabole ase. To karne Isor ami khan laga life te miracles kam kore na. Or Jesus did four types of miracles. Miracles relating to nature. Jesus is the Lord of nature na. Nature miracles, Isor laga kam, miracles kam kura bi ami khan dikhi pai. Jesus calms the storm. Jesus walked on the water. Jesus turned the water into wine. Jesus cursing the fig tree na. Etu miracles, etu sab verses te etu likhi kena ase. Miracles relating to casting out demons. Jesus has authority over demons. Jesus and the demonic. Jesus drives out demons into pigs na. Kon ekta manu upor te bia atma thori kena thaka, kenaka Jesus miracles para etu demon ke cast out korishe. Miracles related to healing the sick. So Jesus has authority over sickness. Jesus heals two blind men. Jesus gives two more blind men sight. Jesus heals the centurion's son. Jesus heals a paralytic na. Kiman jan Isor logote healing pabole aishe na, suku anda, etu blind na, suku anda hoi kena thaka or na paralyze hua na, kiman jan ahi kena Isor laga healing paishe. Miracles relating to raising the dead. So Jesus has authority over life and death na. Jesus raises a dead girl, Lazarus and widow's son na. Mori kena thaka manu khan ke bi zinda kura Isor laga miracles na, tai laga power na. Ami khan etu verses te pura time te ami khan dikhi pai. So how do we learn from parables and miracles? Learn the story thoroughly. Second, try to tell the story to someone within your fellowship. Third, ask the following question to yourself and to the group. Now, what do we learn about God from this story? What do we learn about man from this story? Is there a sin to avoid? Is there a command to obey? What did you like about the story? What did you not like about the story? How will you apply this in your practical life? Fourth point, try to learn one or more Bible stories per week and share them with five people during the week. Share what you have learned from the story na. Etu ami khan third point te na, etu ami khan ekta passage pura time te ya story pura time te tate etu there are certain questions that we have to ask na, ask ourselves na. Etu ami khan ete learn kura laga ase. Or etu Bible story learn kuri kena apni na Isor na jana manu hoile bi, bacha khan logote hoile bi etu share kuribi na, etu laga stories to na. To story to bhal para thoroughly learn kuri kena na apni laga fellowship te hoile bi, khud te hoile bi etu apni etu story to koi kena na, etu story para ki ki hikishe ete points likhi kena ase etu to ask yourself na. So next point te ahibo, grow ourselves na. So parables and miracles ami khan nijor karne or manu khan karne alag to reach others na. When we share gospel with others na. Taikan ke dia time te, taikan ke koa time te, through parables, miracles, ami khan na, taikan kinaka etu profit hoi na, etu point ase yate likha. To grow ourselves, ami khan karne, parables, ami khan hika to ki karne ase? Christ used this parable to teach the secret of his kingdom. To tai laga teaching of his kingdom ya secrets of his kingdom ami khan ke teach kuribole na, ami khan laga, ami khan ke hikibole na, use kuribole, ami khan grow kuribole paribo through these parables. So these stories are rich in knowledge and wisdom. Na, itu story to ekdam na knowledge or wisdom para na full hoi kena ase. Some parables have more than one lesson also. Find and read all of his parables in scripture and ask the Lord to show you what you need to see and understand. Na, Isor laga stories, tai laga parables, ami khan hika time te, na, Isor logo te apni pura time te, Isor logo te wisdom mangibi. Isor, etu parable para apni moi ke ki hikai dibole mon ase? Ki moi laga life change kuribole, ki etu parable para, etu story para moi ke hikai dibi, enaka pratna kuribole ami khan laga life thakibo lage na, because parables contain the secret of his kingdom and it is filled with knowledge and wisdom. And second, miracles. Christ's miracle are in scripture so that we can see that he is our savior and to also help us grow in our faith in him. Na, Isor ami khan laga life te na, miracles kam kura tu ami khan faith to help us to grow in our faith. Ami khan laga faith day by day tai logo te trust kuribole, tai logo te na believe kuri kena thakibole. So Christ still heals others through his followers today. Na, Isor aji bi na kiman jan laga testimony ami khan huni kena ase na, tai khan laga life, Isor laga miracle, deliverance paha, Isor ke janibole para to through miracles na. So it helps to grow ourselves na, these parables and these miracles. So second point, reach others na. Ami khan alag non-believers khan ke ya Isor na jana manu khan ke na Isor laga kotha ami khan hika time te na, these parables na, tai khan ke na, ami khan, tai khan bhal para bujai dibole na, itu laga meaning, itu laga understanding ki ase na, itu te ki truth ase, itu ami khan tai khan ke bhal para na through parables ami khan bujai dibole paribo. In the way that Jesus used parable to teach us the truth about his kingdom, we can tell other people the same parable in order to teach them. Na, kinaka Isor para parable use kuri kena ami khan ke truth bujai dibole about his kingdom na, in the same way ami khan bi na itu parables through alag manu khan ke hikai dibole paribo. So we should share this with people that do not know Jesus, so that they may come to know him, and also with new believers, so that they can grow in understanding spiritual truth. Na, tai khan ke ami khan Isor laga itu parable na Isor para kinaka hikaise, itu nishna ami khan tai khan ke hikai dile tai khan bi Isor ke janibole paribo, tai khan bi Isor laga na kotha laga understanding te grow kuri kena spiritual truth tai khan bujibole paribo. So ami khan laga through these parables na, we must share na, we must share the parable of Jesus na to others, those who do not know him na. Itu laga meaning ami khan tai khan ke bujai dibo lage. Miracles. Using miracle is a perfect way to reach people that do not know Jesus na. You can tell people about the miracles that he has done in scriptures in your life, or you can pray that God could do miracle through your prayers for someone else. Many people have come to know Jesus through being healed or having their prayer answered. Na, ete likha laga meaning to na, ami khan ekta na unbelievers na, ekta Isor najana manu khan logote na, tai khan laga life te tai khan ke Isor ke na, Isor ke janibole dia laga na, ekdam ekta na, tai khan logote ami khan ponchibole, tai khan ke Isor laga kotha bujai dibole na, ekdam best ekta medium ase na, miracles na. Tai khan toh ekdam vishwas kore na, tai khan toh ekdam ekta deliverance lage, ekta healing lage na. Etu te tai khan ekdam na hope na thaka ya ekdam na tai khan ekdam muribole ja laga jaga te na, etu miracles, Isor laga miracles tai khan dikhi paile na, tai khan ekdam khushi hoi kena, tai khan ekdam Isor ke trust kuribole, believe kuribole paribo na. So apni laga life te Isor para kuri dia laga miracles ya apni na manu logote pratna kura time te tai khan laga life laga miracles sab share kuri kena na, tai khan ke faith te strong kuribole or tai khan karne pratna kuri kena tai khan laga prayer answer na hua laga na miracle sai kena na, tai khan Isor ke upar te trust kuribole na ekdam para laga ekta ase na. So apni khan sab na Isor logote or bi na prayer te na or strong hoi kena na thakibo lage kile Isor moi ke apni use kuribi na, or manu khan ke teach kuribole apni laga parables para na, miracles para apni laga power, authority na tai khan dikhi pabole na Isor moi ke use kuribi koi kena na ami khan prayer ami khan laga life te hodai thakibo lage. To here ete etu lesson to end kuri ase. So we have learned so many things from this lesson. What is a parable? What is a miracle? Why did Jesus teach in parables? What are some of the miracles that Jesus performed while on the earth? Na? So these are all the questions na, etu points ami khan hikishe. So following are the self test, my commitment, teach others and for further studies. Etu apni khan kuribole laga ase. So etu laga lesson ase. So I hope that you have understood what is miracles and what is parable of Christ na. Etu ki ase, etu laga Isor parables hikai dia ki meaning thakishe, ki ase parables na, ki ki parables Isor para hikaishe tai laga disciples khan ke, etu sab ete likha to wise, foolish builder, parable of sower, etu sab apni khan learn kuri kena na, apni khan gospel ya kiba fellowship te hoile bi, teach kuribole ja time te, Sunday school hoile bi, youth laga te hoile bi, church te hoile bi, kuch jaga te apni khan preach kura time te, teach kura time te, etu sab parables loi kena apni khan share kuribole paribo. So etu lesson apni khan sab bujishe, I hope. And etu lesson, etu book ete end hoi ase, From Clay to Vessel series, book 4 na. So four series ami khan ete hikishe na, one, two, three, four series na. Ete hikishe, ekdam bhal ekta book thakishe na, ekdam foundation nishna etu book ekta thakishe for Christian life na. First was the Beginning with Christ, second was Growing with Christ, third was Understanding of Your Faith and Sharing Your Faith na. So etu four series na, Clay to Vessel series 4 ami khan ete end kurishe. Ami khan December para start kura ase etu, and ete likha, etu lessons te likha laga ekta ekta point to ekdam na, ekdam it was the foundation principle na, ekta Christian life laga thakishe. Apni khan konba to ministry kam kuri kena bi na thaki ase na. So etu sab ekdam na, ekdam important ekta foundational ekta principle thakishe. Every chapter na ami khan hika to, Isor ke thanks di ase. Or etia moi ekta small prayer kuribole mon ase, kile ami khan laga etu four series to ete khatam hoishe. Next month hopefully ami khan next book te jabo. Etu karne ami khan ekta small prayer kuribole mon ase. Praise God, praise God, praise God. Thank you, Lord. Thank you, Father. Isor, apni ke thanks di ase. Hallelujah. Aji Isor, enaka etu lesson ete complete kuribole pari dia karne thank you, Lord. This From Clay to Vessel series 1 to 4 series. Isor, December para aji etu din tak Isor, etu lessons Isor, hikai dibole moi ke apni takat dishe, apni ke thank you, Lord. Aur sab Isor, apni laga bacha khan karne moi thanks di ase. Isor, apni laga kotha laga foundational principle for a Christian life na, Isor, etu hikibole tai khan ke bi apni takat dishe, etu karne apni ke thanks di ase. Ki hikishe Isor, etu poribole na dibi, kuch jaga apni laga kam kura time de etu yaad kuri kena share kuribole tai khan ke takat dibi aur use kuribi. Isor, sab apni laga hath de sab students khan ke dia ase, bless kuribi, increase kuribi, spiritually, mentally, physically, sab de apni laga blessing pabole dibi. Isor, apni laga kam de apni tai khan ke use kuribi, mangi kena etu pratna Isor nam para kuri ase. Amen. Praise God. Isor ke thanks di ase. Apni khan sab etu last lesson ki to hikishe, etu lesson tu bhal para puribi aur understand kuribi aur Isor apni khan sab ke bishi blessing dibi koi kena moi ete moi laga kotha moi ses kuri ase. God bless you and thank you.